Teere ja terveisiä Pieksämäeltä tuolta ihan käytännön työn parista. Nii et tere ja tervisi Pieksämäeltä täiesti praktilisesta tööseest. Olen siis Tuuli Korpisalo ja tuun Pieksämäen kaupungista nuorisotoimesta. Olen koulutukseltani sosionomi ja olen toiminut noin 8 vuotta nuorisotyössä Pieksämäellä ja Varkaudessa eri organisaatioissa. Ja tällä hetkellä teen nuorisotyötä koulunuorisotyön hankkeessa Pieksämäen kaupungin nuorisotoimessa. Nii et olen siis Tuuli Korpisalo, töötan siis Pieksämäki linnas sellist linna noortega tehtava töö osas, olen õppinud sotsiaalala ja olen siis oma erialalt sotsioonoom, vastab mingile sotsiaaltöötajale eesti keeles. Olen töötanud Pieksämägis ja Vargause linnas kogu 8 aastat ja praegu tegelengi sellise noorsootööprojektiga Pieksämägi linnas. Tämä koulunuorisotyö on tavallaan uusi työmuoto Suomessa. Sitä on tehty kauan eri tavoilla. Nuorisotyö on ollut koulun sisällä tekemässä hyvää työtä, mutta nyt tällä hetkellä on suuri tavoite löytää yhteisiä termejä ja teoriapohjaa tälle tehtylle työlle ja myöskin viljellä nimikettä koulunuorisotyöntekijä. Nii et mu põhitegevus keskendub koolinoorsooga tehtavale tööle. Iseenesest see on Soomes just nagu uus töövorm, samas aga juurel ulatuvatel päris kaugele, sest see on olnud koolide siseselt tehtav noorsootöö, aga seda on tehtud nagu kitsalt koolides eraldi. Nüüd aga tahetakse sellest koolinoorsootööst sellised kujundada välja ühtsed töövormid, töövõtted, omad mõisted selle teemaga ja ühtlasi juurutada kasutusse ka selline ametinimetus nagu koolinoorsootöötaja. Tällä hetkellä on käynnissä monenlaisia hankkeita ja projekteja asian tiimoilta ja tavoitteena on vakinaistaa toimintaa kouluissa. Noin suurin piirtein joka kaupungissa on omanlaisensa malli ja eri kouluissa omanlaisensa työtavat. Ja tämä Pieksämäen hanke tähtää tämmöisen Pieksämäen mallin rakentamiseen, josta toivottavasti on myös muille hyötyä. Praegu siis koolinoorsootöö raames on käimas erinevaid projekte, mitmeid erinevaid ettevõtmisi ja need ettevõtmised võib öelda, et igas linnas, igas koolis on natukene omamoodi, et praegune eesmärk ongi nagu ühtlustada kõiki neid tegevusi, mis toimumas on ja mis varem ütlemata, et ka nagu teoreetiline baas kogu sellele tegevusele luua. Aga see tegevus, mis praegu Pieksämägi linnas toimub, selle eesmärgiks on nii-öelda Pieksämägi mudel kokku panna, millest terviklikul kujul loodetavasti on abi ka mitmes teises omavalitsuses. Ja pari sanaa Pieksämäestä. Tämä tuossa jo tulikin, mutta tuolta se löytyy kartalla. Pienehkö kaupunki, noin suurin piirtein 20 000, vähän alle on väkiluku. Ja peruskouluikäisiä noin 1600, yläkouluja 2, alakouluja 7 tällä hetkellä. Paar sõna Pieksämägi kohta, osalt seda linna juba tutvustati, nüüd näete ka kaardi pealt, kus ta Soomes paigutub. Elanike arv on ligi 20 000, siis põhikooliealisi noori on natukene üle 1600 ja siis see ülekoulu on meie mõistes põhikooli 3. aste, selliseid koole on 2 ja alakoulu on siis nagu alaaste ehk siis meie mõistes 1. ja 2. põhikooli aste, neid koole on praegusel hetkel 7. Tällä hetkellä tilanne on se, että yläkouluja ollaan yhdistämässä näitä 2, eli oppilaita ei riitä 2. Ja alakouluista 2-3 on lakkautusuhan alla, eli tämmöisiä pienempiä kyläkouluja, jossa on noin 30-40 oppilasta. Praegusel hetkel ongi seis selline, et neid 2 põhikooli 3. astme kooli hakatakse kokku liitma. Õpilasi 2 kooli jaoks ei ole piisavalt ja nendest põhikooli 1. ja 2. astme koolidest kuskil 3-4 tükki on ka praegu ohus, et kool pannakse üldse kinni, et nende puhul on tegemist 30-40 õpilasega kuskil külas tegutseva kooliga. Nuorisotoimi
sijoittuu, jaha. Nuorisotegevus paigutub, aga ei paigutu. Ehkä se miettii. Nuorisotoimi on tällä hetkellä siis vapaa-aikatoimen yksi osa. Ja syy siihen, minkä takia koulunuorisotyön hanke on tällä hetkellä erittäin ajankohtainen Pieksämäellä, on se, että nuorisotoimi on siirtymässä koulutoimen alaisuuteen vuoden 2013 alussa. Siis selline koolinuorisotegevus on praegu selline osa nagu vaba-aja harrastuste kujundamisest, vaba-aja teenuste pakkumisest, aga mispärast nüüd see koolinuorisotegevus praegu on väga aktuaalne, on see, et ta läheb nüüd nagu selline haridussüsteemi alluvusse. Hakkas tööle. Et see 2013. aasta algusest alates, nii et sellepärast on teema praegu õhus. Oho. Näin tällä tavalla. Pari sanaa nuorisotoimen tavoitteista. Pieksämäellä ne on kirjattu tällä tavalla. Eli tavoitteena pyrkimys parantaa nuorten elinoloja keskittymällä sellaisiin toimenpiteisiin, joilla pyritään nuorten sosiaaliseen vahvistamiseen. Se on pääasia. Ja siin siis, mis on selle noorsootegevuse peamised eesmärgid Pieksämäel linnas on sõnastatud järgmised. Eesmärgiks on tagada noorte elutingimuste parendamine, keskendudes sellistele meetmetele, mille abil püüame noori sotsiaalses mõttes tugevdada. Ja ajatuksena on Pieksämäellä tuottaa mahdollisimman monipuolisia vapaa-ajan palveluita, edistää viihtyvyyttä ja hyvinvointia Pieksämäellä. Ja eesmärgiks on ka üheks tegevust suunavaks põhimõtteks on tagada võimalikult mitmekesiseid vaba-aja veetmise võimalusi ja teenuseid, parendada siis nagu sellist piirkonna atraktiivsust ja enda seal hästi tundmist ja ühtlasi edendada laste ja noorte heaolu Pieksämäki piirkonnas. Henkilöstöä tällä hetkellä on tämän verran. Löytyy muutamia hallinnollisia työntekijöitä ja sitten ihan kenttätyöntekijöitä ja yhteensä lukumäärä on 13. Siis milline on see personaliressurss, kellega me toimetame, siin on nad kõik loetletud nii ametinimetuste kui ka arvude koha pealt, et on sellised haldustöötajad ja on inimesed, kes tegelevad selle praktilise tööga noorte hulgas, kokku on inimesi 13. Kyllä. Nuorisotoimella on tiloja tällä hetkellä hyvin. Aivan keskustasta löytyy nuorisokahvila, Café 7600, joka on nuorisokahvila, mutta kaikille avoin kahvila. Ja sillä, että se on kaikille avoin, sillä pyritään tukemaan sitä tämmöistä sukupuolten välisiä kuiluja ja muita vastaavia. Että se on, sinne toivotaan nuoria, sinne toivotaan vanhempia, nuoria aikuisia, kaikenikäisiä. Praegu meie noorsootegevusel on ka ruumide vajadus päris hästi kaetud. Meil on linna keskel tegutsev noortekohvik Café 7600, nagu see nimi seal kirjas on. Kuigi nimi on noortekohvik, siis tegelikult ei ole seal mingit vanusepiirangut, vaid see on sisuliselt kõikidele vanusegruppidele avatud ja just selle kõikidele avatusega me tahamegi tagada seda, et mingisuguseid lõhesid erinevate ühiskondlike gruppide või vanusegruppide vahel ei tekiks, vaid et kõik ennast kenasti ühtse seltskonnana tunneksid. Ja sen lisäksi meillä on taajamissa 3 nuorisotaloa, ihan perinteistä taloa, jotka on sitten nuorille suunnattuja, joissa on ihan kävijäkortit ja muut nuorisotalomiiningit. Ja siis on meil niisugused linna lähiümbruses 3 noortemaja. Need on sellised täiesti traditsioonilised noortemajad, omaette ehitised, kus siis kõik sellised noortemaja juurde kuuluvad toimingud on olemas. Et näiteks kõik siis nagu niisugused liikmekaardid ja muud säärased. Nuorisotyön toimintamuodot Pieksämäellä on aika moninaiset. Ei tehdä pelkästään sitä perusnuorisotyötä. Sieltä voi muutaman mainita. Hanketyö, johon sisältyy muun muassa tämä koulunuorisotyö, etsivä nuorisotyö, sitten erityisnuorisotyö, ennaltaehkäisevä päihdetyö,
kulttuurinen nuorisotyö, nuorisotalotyö, siinä oikeastaan nämä pääasiat. Ja sitten löytyy myöskin hallinto- ja toimistotyötä, alueyhteistyötä ja bänditoimintaa, bändivaihtoa myöskin harrastetaan. Noorsootöö tegevusvormid ei piirdu ainult sellise lihtsalt ühe nimetuse alla mahtuva tegevusega, siin all on neid välja toodud päris palju, mis kõik noorsootöö alla mahub. Üks nende alla kuuluvatest on ka koolinoorsootöö ja nimetatud on siis siin projektitööd, siis seltsive noorisootöö, see on nagu selline noori otsiv, nagu selline liikuv noortetöö, siis on võrgustikutöö, eriteenuste tööd, siis on kultuurialane noorsootöö, seal on nüüd see koolinoorsootöö ja allpool on kirjas ka näiteks haldus- ja bürootegevused, piirkondlik koostöö ja bänditegevus, et ka bändid on meil aktiivselt tegutsemas ja vahetame neid siis nagu niisugune külalisesinemiste raames. Ja lisäksi tehdään paljon tiivistä yhteistyötä nuorten työpajatoiminnan kanssa ja oppilaitosten kanssa yhteistyötä tehdään myöskin paljon sekä toisen asteen että korkeamman asteen kanssa. Kaikkien koulujen, mitä Pieksämäeltä löytyy. Ja intensiivne koostöö on meil ka mitmete õppeasutustega, noorte selliste töökodadega, käsitöökodadega või mõistetamiskodadega ja koostöö õppeasutuste puhul hõlmab Pieksämägi piirkonnas just nii kutseõppe kui ka kõrgharidust andvate õppeasutustega ehk kõik, mis siis selles kohas füüsiliselt paiknevad, nende õppeasutustega me teeme koostööd. No sitten itse koulunuorisotyön hankkeesta. Tähtää erityisesti lisäämään lasten ja nuorten yhteisöllisyyttä ja osallisuutta siellä, missä he ovat, eli kouluympäristössä. Hanke on 3-vuotinen ja se on saanut rahoitusta muun muassa ELY-keskukselta. Ja siis koolinoorsootöö, et koolinoorsootöö põhieesmärgiks on sellist kollektiivsustunde või sellise ühisvaimu kasvatamine ja osalemise tagamine. Projekt ise on 3-aastase kestusega ja projekti on rahastanud, Soomes on ELY-keskus, et see on jälle üks lühend, Elinkeina liigenne ja ümberistokeskus ehk siis nagu ettevõtlus, transpordi ja keskkonnakeskus, üldist omavalitsuse tegevust koordineeriv asutus. Hankkeella on yksi kokoaikainen työntekijä, eli itseni, ja minun tehtäviin kuuluu tämän hankkeen tiimoilta hankkeen koordinointi, kokeilut pilottikouluilla, joita on tällä hetkellä 2, yksi yläkoulu ja yksi alakoulu, testata kouluilla kaiken maailman mahdollisia malleja, jalkauttaa ja mallintaa sitten toimivaksi havaitut mallit myöskin muille työntekijöille. Ja sitten sen lisäksi tehdä ihan sitä käytännön kenttätyötä, nuorisotyötä. Kogu sellel projektil on üks täiskohaga töötaja ehk siis mina ise. Ja minu ülesandeks ongi koordineerida siis kogu selle projekti tegevust, korraldada selle projekti tegevust eri koolides. Meil on 2 pilootprojekti, kuhu me siis erinevaid projekti raames välja töötatud mudeleid viime. Need 2 pilootprojekti, üks on siis põhikooli 3. aste ja üks on põhikooli 1. ja 2. astme kool ja minu ülesandeks on siis ühtasi ka kõik võimalike mudelite, mis me välja oleme töötanud ja mis on toimivaks tunnistatud katsetuste käigust. Nende viimine siis ka teiste noorsootöötajateni ja neid siis nii-öelda laiemalt levitada. Minun työtä ohjaa ohjausryhmä, joka on koottu heti silloin, kun hanke alkoi kesällä 2012. Ja ohjausryhmään kuuluu yläkoulujen rehtorit ja nuorisosihteeri. Ja he siis määrittävät, mihin suuntaan hanke aina etenee. Ja minu enda tegevust siis selle projekti ainsa põhikohaga töötajana minu tööd koordineerib juhtgrupp ja sellesse juhtgruppi kuuluvad siis põhikooli 3. astme koolide direktorid ja noorsootöösekretär. Ja nemad annavadki minule siis suunised, mis suunas see projekt sel momendil just otsus tehakse edasi liikuma peaks. Hankkeen hienosti muotoilut tavoitteet näkyy tässä. Tärkeimpänä ehkä vahvistaa koulunuorisotyötä ja sen toimintatapoja luomalla yhtenäinen toimintamalli ja
sillä halutaan taata se, että joka koululla on mahdollisuus samoihin palveluihin. Joka koululla varmaan on erilaiset odotukset ja toiveet koulunuorisotyötä kohtaan. Ne myöskin muuttuvat ajan muuttuessa, mutta tarkoituksena olisi antaa jokaiselle koululle mahdollisuus samoihin palveluihin. Siin on siis väga kenasti ja intelligentselt paika pandud meie projekti eesmärgid. Esimesena on kirjas, et tuleb edendada koolinoorsootööd ja selle raames välja töötatud tegevusviise selliselt, et kujuneks välja ühtne tegevusmudel. Eesmärk ongi see tagada, et kõikides koolides oleks võimalik kasutada neid samu ja ühtseid teenuseid. Kindlasti on mitmetes koolides erinevad ootused, erinevad lootused ja erinevad hoiakud või kas või see tegevus, mis koolinoorsootööga seondub. Ja loomulikult kõik need ootused, lootused, vajadused aja jooksul muutuvad, aga ühtse tegevusmudeliga oleks loodud eeldused, et igas koolis oleks ühtsed teenused võimalikud. Ja 3 muuta tavoitetta löytyy myöskin siitä alta. Voisiko ne vaikka tulla? Ja ülejäänud 3 eesmärki on siin all loetletud ja need on kodu ja kooli vahelise koostöö tugevdamine mitmete koostöömeetmete abil, mitme valdkonna ülese koostöö arendamine, selleks kõige värskemat või uuemat tehnoloogiat rakendades ja harrastustegevuse arendamine ja seda kaudu ka laste ja noorte heaolu toetamine. Kun hanke 3 vuoden päästä päättyy ja on vuosi 2015, niin me visioimme, että jokaisella koululla olisi oma koulunuorisotyöntekijä. Jokainen koulunuorisotyöntekijä koululla tietäisi, mitä hänen työhönsä kuuluu. Se olisi mallinnettu se hänen roolinsa siellä koulussa. Nuorten ja myöskin vanhempien osallisuus- ja vaikuttamismahdollisuudet olisivat parantuneet. Ainakin sillä tavalla, että he itse kokisivat kykenevänsä vaikuttamaan koulun asioihin. Ja sitten koulujen monialainen yhteistyö olisi saumattomampaa kuin mitä se tällä hetkellä on. Nüüd, kui projekt, siis, mis alguse sai 2012. aasta suvel, 3 aasta pärast ehk siis 2015 lõpeb, siis meie visiooni kohaselt on projekti lõpptulemused sellised, et koolinoorsootöötaja töötab projekti lõppedes igas koolis. Koolinoorsootöötaja töö kuvand on paika pandud, ehk siis on loodud mudel, mida koolinoorsootöötaja oma ülesannete raames tegema peaks. Noorte ja vanemate osalemis- ja mõjutamisvõimalused on paranenud või vähemalt nad ise kogevad, et neil on rohkem võimalust osaleda, rohkem võimalust kaasa rääkida ja ühtlasi on ka koolide vaheline erinevaid valdkondi ühendab koostöö sujuvam, kui see seda praegu on. Koulunuorisotyötä ohjaavat valtakunnan tasolla nuorisolaki, lastensuojelulaki, perusopetuksen opetussuunnitelma, nuorisotyön ammattieettinen ohjeistus ja lapsi- ja nuorisopolitiikan kehittämisohjelma. Näiden lisäksi sitten paikallistasolla Pieksämäellä hyvin iso asia on tämä lasten ja nuorten Pieksämäki hyvinvointisuunnitelma, jota äsken tuossa esiteltiin. Koolinoorsootööd suunavad üleriigilisel ja seadusandlikul tasandil Soome seadused, siis noorsooseadus, lastekaitseseadus, põhikooli õppekava, noorsootöö, kutse-eetika eeskirjad ja laste- ja noorsoopoliitika arendusprogramm. Ja Pieksämägil on väga oluline roll koolinoorsootöö koordineerimisel ka Pieksämägi laste ja noorte heaolu kaval, mida Hannele äsja tutvustas. Tällä hetkellä, kun resurssitilannekin on tällainen, että jatkuvasti pitää perustella työmuodon tärkeyttä ja olemassaoloa, niin on hyvin tärkeää määritellä, että mitä se nuorisotyö siellä koulussa tekee. Ja me ollaan määritelty sitä näin. Nuorisotyö kohtaa nuorta koulussa kokonaisvaltaisesti. Eli tekee sitä, mitä opettaja ei ehdi tai mitä opettajan ei tarvitse tehdä, koska opettaja on ensisijaisesti opettaja ja hänen tehtävänsä on opettaa. Niin nuorisotyö voi olla opettajan opettamisen tukena kohtaamassa nuoria ryhmänä, yksilöinä
tavalla, joka vapauttaa sitten opettajalle näitä opettamisresursseja. Nüüd, kui me praegu elame sellises situatsioonis, kus raha on kogu aeg liiga vähe ja kogu aeg peab tõestama, miks see sinu toiming või sinu töö nüüd vajalik ja väärtuslik on ja selleks ka tuleb mingid rahalised vahendid ette näha, siis selleks me oleme sõnastanud ka noorsootöö eesmärgid koolis ja esimeseks eesmärgiks on noortega terviklik või selline hästi põhjalik ja laiapõhjaline töö noortega koolides, ehk siis kõik see töö, mida õpetaja koolis tegema ei pea ja teha ei jõuagi, sest õpetaja ülesanne on ikkagi eeskätt olla õpetaja ja kõik need muud probleemid, mis noorel võivad koolis tekkida, me püüame neid omalt poolt lahendada, et me tegeleme noortega seal kui gruppides, me töötame noortega individuaalselt, et püüame katta kõik need puudujäägid, mis koolis õpilaste ja õpetajate vahel, mitte puudujäägid, vaid pigem võib-olla need sellised katmata kohad, mis õpilase ja õpetaja vahelises suhtluses koolis katmata jäävad. Sitten sieltä löytyy koulun yhteisöllisyyden tukeminen ja kehittäminen, eli ilmapiiriasioihin vaikuttaminen, se, että oppilaat kokevat, että heitä kuullaan ja heidän mielipiteellään on merkitystä koulun asioissa. Kiusaamiseen puuttuminen liittyy tähän ja myöskin sitten opettajien huomiointi ihan opettajaryhmänä, heidän jaksamisen tukeminen myöskin. Teise eesmärgina oleme kirja pannud koolis sellise kollektiivse õhkkonna loomine ja arendamine, mis tähendabki just selle koolis valitseva õhkkonna peale keskendumist, et kool oleks koht, kus õpilased tunnevad, et nad on olemas, neid kuulatakse, nende arvamusel on tähtsust, see tähendab see eesmärk ka näiteks koolikiusamise sekkumist, kui see vajalik on, ühesõnaga ka koolikiusamisele reageerimist ja ühtlasi tähendab see ka õpetajate arvestamist, õpetajatele tähelepanu pööramised, ka õpetajad oma töös toime tuleksid. Sitten sieltä löytyy non-formaalien oppimisympäristöjen luominen, eli retkitoiminta, välituntitoiminta muun muassa. Sitten oppilaiden osallistaminen, innostaminen, aktivointi, oppilaskuntatoiminta ja muut vastaavat. Sekä ennaltaehkäisevä työ ja varhainen puuttuminen. Ja kun nuorisotyö ajan kanssa pääsee koululle kohtaamaan niitä nuoria, pystyy olemaan läsnä, niin pystytään kenties toivottavasti havaitsemaan kaveriasioihin liittyviä juttuja, motivaatioon, harrastuksiin ja jeesaamaan nuorta hänen ihan arjessansa, arkiasioissa. Järgmised 3, mis on nimetatud, on siis mitteformaalsete õpikeskkondade loomine, mis tähendab õppetöö korraldamist, kus noorsootegevuse abiks on väljaspool kooli ka näiteks igasuguste retkede näol või vahetundides toimuva tegevuse korraldamine, õpilaste kaasamine, innustamine, aktiveerimine erinevate selliste õpilasühenduste, esinduste näol, nende tegevuse aktiveerimine ja toetamine ja siis ennetav töö ja varajane sekkumine ilmnenud probleemidesse, et kui noorsootöö koolides aktiivsemaks muutub, siis loodetavasti suudame me paremini ka sekkuda õpilaste võimalikesse probleemidesse juba võimalikult varajases faasis, kui need probleemid võib-olla alles kuidagi kujunema hakkavad ja nendele siis õpilastele igati abi pakkuda nende igapäevaeluga seotud küsimustes. Eli nuorisotyön roolit koulussa, läsnä oleva aikuinen, kasvattaja, innostaja, ohjaaja, koordinaattori ja nuorten äänitorvi. Ja oikeastaan tärkeimpänä ehkä on se, että kouluun ei mennä tekemään mitään uutta, vaan tukemaan jo olemassa olevaa työtä sinne koulun ehdoilla. Noorsootöö rollid koolis loetletud on nad siis siin järgmiselt, et lähedal olev ja sind kuulav täiskasvanu noorsootöö tegija koolis peab olema kasvataja, innustaja, juhendaja, koordinaator ja noorte hääletoru. Ja oluline on see, et me ei lähe koolis mitte midagi uut tegema ega looma, vaid juba olemasolevat toetama ja arendama.
on koettu hirmu tärkeäksi löytää koulusta yhteistyökumppani, työpari tai työpareja eri ammattiryhmistä. Ja yhteistyökumppani voi löytyä ihan mistä vaan riippuen koulusta, mutta useasti se voi olla opettaja, oppilaanohjaaja, terveydenhoitaja tai muu vastaava kouluhuoltoon liittyvä henkilö. Erityisopettajan kanssa joissain kouluissa tehdään paljon tiivistä yhteistyötä joustavan perusopetuksen ryhmien kanssa tai muiden pienryhmätoimintojen kanssa. Väga oluliseks me peame seda, et meil on koostöövõrgustik loodud koolides ja koostöövõrgustik tähendab seda, et meil on koostööpartner koolides või on isegi mitu partnerit, kellega me oma koostööd teeme. Et selleks koostööpartneriteks koolides võivad olla erinevad koolide töötajad, loomulikult õpetajad, need võivad olla ka Soome haridussüsteem on natukene teistsugune kui meil, et näiteks see koulukäimine ohjaaja on nagu koolis käimise juhendaja ja õpilaste juhendaja, mille jaoks Eesti haridussüsteemis nagu otseselt ametki puudub, rääkimata nimetusest. Samas on mitmeid koole, kus me teeme tihedat koostööd koolis töötava eripedagoogiga, et kui on selline paindlik põhiainete õpetamine, kus eripedagoog Soome koolisüsteemis näiteks töötab väiksema grupi või lausa individuaalset tööd tehes õpilastega samal ajal, kui läinud klass on tavaõpetaja tunnis, et siis me osaleme selles ka, et siin on erinevad tasandid. Nimetatud on ka näiteks kooliõde ühe noorsootöö partnerina koolis. No sitten olen kasannut vielä ihan käytännön juttuja, mitä nuorisotyö siellä koulussa voi tehdä muun muassa. Ja siia ma olen kokku pannud täitsa praktilisi toiminguid, mida koolinoorsootöötaja või koolinoorsootöö koolis teha saaks. Aihekokonaisuuksia koulunuorisotyöntekijä voi vetää, olematta siltikään opettajan sijainen tai opettaja. Mutta esimerkiksi päihde- tai tunnekasvatukseen liittyvät vuorovaikutukseen, sosiaalisiin taitoihin liittyvät oppitunnit voivat kuulua koulunuorisotyöntekijälle. Koolinoorsootöötaja võib näiteks erinevaid teemasid koolis käsitleda täiesti nagu traditsioonilise tunni raames, ilma et ta asetuks siis kas õpetaja või abiõpetaja rolli, aga need võivad olla sellised teemad, mis ei mahu päris kooli õppeainete alla. Näiteks sellised uimasti tarbimise, alkoholi tarbimisega, tundekasvatuse, sotsiaalsete oskustega seotud teemad, mida võib ka õpetajate ja teiste spetsialistide kõrval noorsootöötaja õpetada. Voidaan toimia linkkinä koulun ja vapaa-ajan välillä ihan konkreettisesti. Jos koulussa huomataan, että siellä on joku tyyppi jatkuvasti välituntisin seisoo yksin eikä ole tovereita, niin nuorisotyöntekijän kanssa voi lähteä vaikka sitten nuokkarille koulun jälkeen vähän katsomaan, että löytyisikö sieltä jotain puuhaa. Siis võib koolinoorsootöötaja olla täiesti konkreetselt selleks ühendavaks seoseks kooli ja vaba-aja vahel, kui koolinoorsootöötaja näiteks märkab koolis, et keegi noor inimene seal koolis vahetunnid vedab üksi, kellegagi õieti ei suhtle ja kuidagi täiesti omaette nurgas on, siis koolinoorsootöötaja on see inimene, kes võib selle noore peale tunde kaasa võtta ja temaga koos kas või sinna noorte majja minna ja siis koos uurida ehk sealt leidub midagi meelepärast ja meelt lahutavat. Eli nuorisotyö voi ohjata kerho- ja harrastustoiminnan pariin, toimia myöskin tärkeänä osana kiusaamisen ehkäisyssä ja sitten olla osa kodin ja koulun yhteistyötä, tietty sellainen välimaasto. Ei koulun henkilökuntaa eikä vapaa-ajan henkilökuntaa, vaan siinä välillä. Samas koolinoorsootöötaja võib suunata erinevate ringide, klubide ja harrastustegevuste juurde, võib aidata kaasa kiusamise ennetamisel koolis ja ühtlasi abistada ka kooli ja kodu vahelises koostöös, olemata otseselt nagu suhtelise sellise neutraalse vahelülina, olemata koolitöötaja ja olemata ka keegi koduinimene, ehk siis just keegi, kes seal kahte poolt kokku viib.
Nuorisotyö voi olla mukana koulun juhlissa ja tapahtumissa, järjestämässä mukana, aktivoimassa oppilaita. Nivelvaihetyö tarkoittaa tämmöistä ryhmäytymistoimintaa, jolla pyritään helpottamaan siirtymistä 6. luokalta 7. luokalle, eli alakoulusta yläkouluun. Ja tällä hetkellä nivelvaihetyötä tehdään jo 6. luokalla aika tiiviisti. Siis mitä praktikas kujutab endast kooli noorsootöötaja töö, et hästi palju võib kooli noorsootöötaja muidugi kaasa rääkida ja abistada koolis igasuguste ürituste ja kas pidude korraldamisel, aga väga oluliseks kooli noorsootöötaja ülesandeks on ka üleminekuetapi sujuvusele kaasa aitamine, see teine nimetus seal, sest Soomes vahetab laps tihtipeale kooli seal põhikooli 2. astmest 3. astmesse liikumisel, ehk siis nagu sellest Soomes on see alakoolu ja ülekoolu, seal üleminekul tihtipeale ta ka füüsiliselt läheb teise kooli ja see tähendab siis 6. 7. klassi minekut, aga seda tehakse intensiivselt juba seal selles alakoulu ehk siis 6. klassi poole peal seda üleminekuperioodi tööd. Nuorisotyöstä löytyy tätä tämmöistä käytännön ryhmän ohjaamistaitoa ja esimerkiksi oppilaskuntatoimintaa voi nuorisotyö olla ohjaamassa tai muita erilaisia pienryhmiä. Yksi esimerkki eräältä koululta. Kaupunki tarvitsee itsestänsä tällaisen trendikkään nuorekkaan esittelyvideon ja se on nyt jalkautettu koulunuorisotyön kautta koululle. Koululla on kasattu asiasta innostunut nuorten porukka ja loppuvuodesta on filmin kuvaukset meillä. Samas ka aitab kooli noorsootöötaja kaasa erinevate õpilasrühmade tegevusele, nii rühmade moodustumisele kui ka nende rühmade tegevusele, et selline õpilaste erinevad organisatsioonid ja ühendused nende tegevusele ja näiteks üks näide, et üks linn vajas sellist noorsootegevust kirjeldavat, sellist kaasa tõmbavat ja atraktiivset videofilmilõiku ja noorsootöö kaudu siis anti see ülesanne ühele koolile, kus komplekteeriti selline õpilasgrupp, keda video koostamine või selline üldse niisugune filmimaailm huvitab ja nüüd aasta lõpus toimuvad siis selle filmilõigu esimesed võtted. Sitten välituntitoimintaa voidaan harrastaa, järjestää erilaisia toimintoja välitunneille. Joissain kouluissa on kokeiltu luokkakohtaista välituntitoimintaa, jolloin on joku tila, mihin vain yksi luokka on tervetullut, jolloin sen tarkoitus, sen toiminnan on tiivistää luokkahenkeä ja ryhmähenkeä siinä luokassa. Eli siellä on erilaisia pelejä, mitä he saa pelata oman luokan kesken. Siis kooli noorsootöötajad aitavad korraldada ka õpilaste tegevus vahetundide ajal, et see vahetundides toimuv tegevus võib olla mitmel erineval kujul, et me oleme katsetanud mõnes koolis ka sellist ainult ühele klassile suunatud organiseeritud vahetunni tegevust, ehk siis koolis on eraldi ruum, kuhu koguneb vahetunni ajaks ainult üks klass ja seal on siis sellele klassile ette nähtud tegevused, nad võivad seal mingeid mänge mängida ja muid asju teha, eesmärgiks on selle klassi vaimu tugevdamine ja nagu sellise koos olemise harjumuse kujundamine. Mikäli jokin luokka on erittäin rauhaton ja sillä on vaikka joku yksi oppilas, jolla on vaikeuksia keskittyä, niin nuorisotyöntekijä voi hänet napata luokan ulkopuolelle ja puuhastella hänen kanssaan jotakin muuta ja kenties tarttua myöskin niihin asioihin, mitkä mahdollisesti häntä vaivavat. Ja kui näiteks on mõni rahutu klass ja seal klassis võib olla konkreetselt ka keegi rahutu õpilane, kes selle rahutuse klassis tekitab, siis kooli noorsootöötaja võib olla see inimene, kes selle rahutu õpilase tunnist nii-öelda endaga kaasa võtab ja temaga millegagi mingit muud tegevust sel ajal korraldab, et klass saaks õpirahu ja samas kooli noorsootöötaja võib omalt poolt teha ka seda, mis tema võimuses on, et selle rahutu õpilase probleemidele leevendust tuua. Joillain kouluilla koulunuorisotyöntekijä luotsaa tukioppilastoimintaa, eli kouluttaa vanhemmista oppilaista tukioppilaita nuoremmille, jotka sitten vetävät erinäköisiä ryhmäytymishetkiä
sellaisia leikkejä tai pelejä tai muuta vastaavaa mukavaa ryhmätoimintaa, jolloin nuoret tekevät nuorille ja se on pääasia. Mõnedes koolides koolinuorisotöötajad koolitavad välja või looguvad väljaõpet ka tugiõpilastele, kes on siis vanemad õpilased, kes omandavad vajalikud oskused nooremate õpilastele toeks olla, et nad siis nende nooremate õpilastega korraldavad erinevaid tegevusi, võib-olla erinevate rühmade tegevust, ehk siis lihtsalt nagu noorte ja vanemate õpilaste vaheline ühistegevus. Ja vielä sieltä löytyy sellainen kuin linkki koulun ja koulun ulkopuolisten toimijoiden välillä. Päästään tekemään sitä monialaista yhteistyötä ja koululla toimiva nuorisotyöntekijä pystyy toimimaan linkkinä esimerkiksi poliisiin tai seurakunnan kanssa. Voidaan tehdä sitten yhdessä paljon enemmän ja yhdistää resursseja. Ja seal on nimetatud ka seda, et eelmine oli seal küll ka individuaalne juhendamine ja õpilasabitegevus, aga et koolinuorisotöötaja võib toimida nagu ühenduseline kooli ja kooliväliste erinevate instantside vahel, olles kontaktisikuks näiteks politsei või kogudusega suheldes, et selles mõttes mitme erineva valdkonda ühendavas koostöös ja olla just siis see, kes mitu poolt jälle kokku viib. Sitten löytyy vielä muutama naseva peruste. Nuorten tavoittavuus koulussa on ihan huippuluokkaa verrattuna nyt tällä hetkellä vapaa-ajan tavoittavuuteen. Ainakin Suomessa tilanne on se, että nuoret on paljon internetin maailmassa ja kokoontuvat yhä vähemmän konkreettisesti yhteen. Pystytään tavoittamaan nuoret koulussa, päästään markkinoimaan sitä vapaa-ajan toimintaa. Ja markkinointiin nykyisin pitää kiinnittää paljon huomiota, kun media vie niin paljon tai tuuttaa niin paljon informaatiota. Mispärast siis ikkagi koolinuorsotöö, miks tegevus on suunatud kooli, et esimene põhjus, muidugi need on siin kenasti kõik kirja pandud, et on see, et õpilastele ka saab kõige paremini kontakti just nimelt koolis, koolivälisel ajal, vabal ajal kohta näitavad kõik võimalikud uuringud, et internetimaailm ja muud sotsiaalsed suhtlusvõrgustikud, just sellised elektroonilised ja interaktiivsed võtavad noored niivõrd oma võimusesse, et väljaspool kooli noorteni, füüsiliselt noorteni jõuda ja noori kokku koguda, nii et nad ka omavahel tõesti füüsiliselt koos saaksid olla, koos tegutseda, on äärmiselt raske ja samas ka kooli noorsoo tegevust reklaamida on koolis oluliselt lihtsam kui teiste kanalite kaudu, sest väljaspool kooli informatsiooni tuleb kõik võimalikest muudest allikatest niivõrd palju, et see kooli noorsoo tegevuse reklaam kaob sinna ära, aga samas turundustegevus praeguses maailmas on väga olulisel kohal. Ja kaikki tämä tähtää siihen, että kun Pieksämäelläkin on paljon toimijoita, jotka toimii nuorten kanssa, samojen nuorten kanssa. Ja on huomattu se, että jos jokainen tekee omaa työtä tietämättä mitä toinen tekee, niin se ei ole kenenkään etu. Ja tällä hetkellä, kun resurssit vähenee, niin ainut tapa säilyä hengissä on yhdistää voimat. Ja kuka siitä hyötyy, niin se on totta kai nuori itse. Ja samas on muidugi... Loppuko aika? Arvatavasti sai patareid tühjaks. Tulge mikrofoni juurde. Ma räägin niisama, ma ilmselt kostan ära ka, et tegelikult on ka väga oluline see, et kui Pieksämägil tegelevad samade noortega, need samad mitmed erinevad organisatsioonid samade noortega, siis tegelikult praegustes olukordades, kui kõik ressursid on kangesti napid, siis on oluline, et me oma ressursid ühendame, omavahel koostööd teeme ja teeme koostööd ka näiteks ressursside jagamise koha pealt. Kiitos paljon, annetaan Petrille vielä puheenvuoro. Aitäh ja nüüd saab veel Petri rääkida. Aitäh! Suur tänu!